Ko Franky sekarang lagi kurang fit, agak sedikit radang. Franky mau kenalin satu obat. Ini obat Jepang ya. Ini namanya Pabron Gold A. Ini kertas petunjuk di dalam. Itu ada keterangannya nih. Bisa buat batuk, sakit tenggorokan, ini pilek ya. Isinya tuh 44 biji ya. Nah kayak gini nih teman-teman isinya. Satu gini tuh juga bisa buat 2 kali minum. Untuk 15 tahun ke atas dosisnya 1 saset. 12 sampai 14 dosisnya itu 2/3 saset. Kalau di bawah 12 tahun tidak boleh ya. 1 hari 3 kali ya. Bisa seduh ini pakai air hangat. Jadi dia kuning gini teman-teman. Ketuang. Dulu darahkan. Rasanya pahit banget sih teman-teman. Saat ini sudah bisa beli di online juga. Kalau teman-teman sakit seperti Ko Franky, minum ini semoga lekas sembuh.